Morning ndine Jack. Nkhani ya lero tikupita ku South Africa. Ya mzimayi uja amene amachedwa serial killer wa ku South Africa. Ndiye tatenganika kuyati khalani pansi tenticheze. Nkhani ya lero ikutitengera ku South Africa, town ya Gauteng. Nkhani yake ndi ya mzimayi uyu dzina lake Rosemary Ndhlovu. Rosemary anagulira banja lovutika ku South Africa, koma analimbikira mpaka anamaliza high school. Atamaliza high school anayamba ntchito ku polisi, South African Police Service. Nde anali munthu olimbikira ntchito yakeyo, eti amamufotokoza kuti anali mzimayi wa dzitho wa zimphamvu zake wina wache. Anali ndi abale ake oti nawonso anali anthu ovutika kwambiri, koma analibe mtima othandiza, samathandiza abale ake. Rosemary amapezeka kuti anali ndi vuto la gambling, kapena tinene kuti kupanga za Jew guys zomapanga kuti basayika ndalama kumaona ngati awina ndalama, nde amaluza ndalama kwambiri. Ngakhala amalandira salary yake basi sizimayenda ayi ndalama, amakhala basi munthu opanda ndalama ifaiti nthawi zonse amakapanga gambling. Nde anapezeka kuti nthawi yake anamuyitana cousin wake, atakambirana ndi amayi a cousin wake. Cousin wake anali ovutika kwambiri, dzina lake la cousin wake anali Madala Home. Iyi inali 2012, nde palibe zithunzi za Madala Home uyo. Anapeza kuti basi palibe chomwe amapanga Madalayo. Nde Rosemary anawuza amayi a Madala aja, Madala ndimuthandiza, akuoneka kuti akuvutika. Amayi a Madala aja kuti chabwino muthandizeni. Nde Rosemary anapasa ma documents, mapepa line ake ta mupange za life insurance, kunena kuti adzilandira ndalama kaya anawuza anawafotokozera bwanji kaya. Amayi ake Amadala aja ndikuvomeradi, ndikusayinira ma document omwe anapasidwa ndi Rosemary. Basi anachoka pamenepo anapezeka kuti Rosemary anamuyitana Madala uja kuti apite ku nyumba kwake kaya anakumana naye fachani. Kenako atachoka kumene ku Madala uja anapezeka kuti anasowa. Amayi ake Madala kudabwa kuti mwana sindikumuona, anali wankulu suti anali wang'ono. Nde Rosemary ndi ntchito yake anati musavutike, ine nditani ndi sakasaka ndithandiza. Atapezeka kuti atayang'ana sipanatenge nthawi, anapezeka kuti nthawi yomweyo Rosemary ananena kuti tampeza, koma waphedwa, wamenyedwa, wapezeka ku Olifantsfontein. Nde kufa kwa Madala Home kunali kumeneko. Anapeza kuti maliro anakayika, koma Rosemary analandira ndalama za insurance zija, analandira 131,000 rands. Fachonera kuti mapepa anasayinira amayi ake a Madala Home aja, Rosemary anaziyika kuti iyeyo ndiye olandira ndalama beneficiary, ndipo anaziyika ngati kuti iye ndi mkazi wake wa Madala Home yo. Atalandira ndalamazo, contribution yake pa maliro anapeza kuti anangopereka 200 rand yokha, sanathandize komwe maliro, koma analandira ndalama za insurance imene inayi 2012. Rosemary anali ndi mchemwali wake wina dzina lake Audrey. Audrey analovutikaso naye kwambiri, olo ndalama ya renti imavuta. Rosemary samawondanso nkukumana nawo komwe abale akeyo, koma anapezeka kuti anapeza nthawi mu 2013 kukumana naye sister wake Audrey nkumufotokozera za life insurance. Unati ndi yabwino kwambiri ikuthandizani anthu akamwalira chani zosiyira ana anu. Audrey uchadi kumvesera kuti achabwino, atampanga kumvisi bwinobwino, kumuonesa mapepa lake, kumpasa kuti tasayinirani muone kuti nzinthu zotani zothandiza. After pamenepo mu June 2013 Rosemary anamuimbira phone Audrey kumuwuza kuti tabwera ntizacheze tichezerane. Audrey anadabwa chifukwa chonena kuti Rosemary samakonda kucheza ndi abale ake, koma ananena kuti okay chabwino bwerani ku nyumba kwanga. Nde Rosemary anapita ku nyumba kwa Audrey, anapita anacheza, anachoka kumeneko. Next day Rosemary kwamba kuimbira abale ena, kwamba kuwafunsa kuti kodi Audrey mwayankhula nayeko, sindikumpeza Audrey. Ose achala ayo Audrey sitinayankhule naye. Iye uchankunyamuka kuti andikupita ndikamuyang'ani ku nyumba kwake. Anapita anakampeza Audrey kuti waphedwa, wachitidwa strangle, amukhika pa khosi, komanso anajesedwa poison. Apolisi ananena kuti ndizovuta ulo kuti tifufuza tiyambira pati. Basi nkhani ikungoisiya. Amene anayisirira nkhani ya Madala Home, fa Madala Home anati so munthu waphedwa kwina kwake tiyambira pati. Anthu amaphedwa ambirimbiri ku South Africa zingotithera ndalama, nkhani ziyaso anazitaya. Koma after kuphedwa kwa Audrey anapezeka kuti Rosemary analandira ndalama zoposa 717,000 rand insurance. Ma documents anamsayinitsa aja anadziyika ngati kuti iye ndi
beneficiary ndalama ina imene yowalandira. Koma amati akalandira ndalamazo sikuliso amathandizira abale ake, sikuti amapangira china chiti amangodzi amanyamuka kuma akapangira gambling yake icha. Ndi amati akazilandira ndalama zija sizimakhalitsa ndalama zonse zimatha, amapeza kuti ali ndi ngongole. Pena ati amachoka ntchito msanga kumakhala kuti authawa anthu angongole. Ndi Rosemary anali ndi chibwezi yake dzina lake Morris Masaba. Morris amagwira ntchito ku American Embassy, anayindika ntchito kabwino koma amachokeranso kuvutika Morris uja. Anali ndi azibale ake 13 oti onsewo amathandiza ndi iye. Poyamba amakhali limodzi kenako Morris uja anachoka chifukwa kuti amayambana sizimachedwa, koma anapezeka kuti anaberekerana mwana ndi Rosemary uja. Ndi Rosemary mwana wake anali yekhayo, anaberekana naye mwana. Ndalama zitatha anapezeka kuti Rosemary mu 2013 momwe sister wake anamwalira, anapezeka kuti anampangaso convince mwana wa sister wake amene anali nisi wake dzina lake Zanere Mota kunena kuti utenge life insurance ndizokuthandiza. Atamulangiza anatengati life insurance, kenako anamuyitana Zanere uja, tabwera udzakhale nane pang'ono. Zanere uja ndikupita kukayenda kwa ndani kwa Rosemary. Panatenge nthawi Zanere anatuluka panja kaya mapita kuti anagundidwa ndi galimoto koma sanafe. Ndi Zanere anatengedwa kupita kuchipatala anamtulusa siku lomwelo kunena kuti ali bwinobwino, kuvulala kwake mabala ake apola, sana vulali kwambiri, sana choke paliponse. Anangompasa mapenikira kuti azipita ku nyumba. Anabwerera ku nyumba kwa Rosemary uja, kenako usiku Rosemary akuimba sofoni kuchipatala, nkuntenga nisi wake uja ali munthu uyu anagundidwa sali bwinoyi, auti akungolira nisi asakutha nkuyankhula komwe. Achipatala munthu uyu tamuona kale tambweza fata nayi bwinobwino ndipo wachoka ndi miyendo yake, apo panalata vulaliratu asakuyenda. Achipatala ali there's no way munthu uyuyu tikanampitisa ku nyumba kana khato wavulala chonchi. Rosemary ali inetu ndangubwera ndampeza chonchi, sipanakhalise zinsi wake uja kutani kumwalira. Koma ma doctors anali confused kuti zatheka chachitika ndi chani. Koma chimodzimodzi ndi nkhani zina zija polisi anaona kuti kuti tiyambe ma investigation situ zoti wamvulaza ndani, tungozoti anagundidwa ndi galimoto. Rosemary analandira life insurance ya ndalama zokwana 119,000. Mwana uja anamusayinisaso life insurance, iye anadzika ngati kuti iye ndi mai yake. Zanere anamwalira. Kenako mpungwepungwe pakati pa Rosemary ndi bwenzi la Morris Masaba uja sumatha umapitirirabe. Ndesikulira akuti Morris anabwera kuzacheza, kenako anayambana. Morris uja ndikuchoka kuti ine ndatopa nazo. Morris kuchoka, kenako anapezeka kuti Rosemary akuimba phone ku polisi. Yes anaimba polisi koma anaimba phone polisi kunena kuti Morris wasuzwa kuti Morris ali kuti musake. Siku lomwelo Rosemary uja unena kuti Morris wapezeka ku Olifantsfontein waphedwa. Atamutenga ambulance kumuyeza, anampeza kuti anabayidwa more than 76 to 80 times. Bayidwa ndi mpeni. Anthu nkumadabwa kunena kuti sono amupheranji Morris yo chifukwa pamene anapezeka kuti mthumba mwake wallet yake chilichonse chinalimo. So amene wamuphayo sanali ndi cholinga chombera. Ndi anthu amafunsa kuti nanga Rosemary wadziwa bwanji kokampeza Morris. Imfa ya bambo wa mwana wache nali imeneyoyo Morris. Ndipo Rosemary anapezeka kuti panali life insurance yoti Rosemary analandira ndalama zoposa 120,000. Anthu nkumadabwa kuti munthu analisana kwatirani naye, mwamuna analata samuka samakhalira naye soli mozi, chimene angamusiyire iye ndalama zonsezo ndi chani. Koma ngati imfa zina zonse zija panalibenso kufufuza kwina kulikonse, zinangotayidwa uko kunena kuti tingotaya ma resources anthu amakhalira kuphedwa ku Olifantsfontein tiyambira pati. Nkhani inathera patipo pamene ndalama ijanso sinakhalitse gambling, ndalama inajiwa yonse. Mu April 2017 anapezeka kuti Rosemary anayamba kumuimbira phone nephew wake dzina lake Maeni Mashaba. Mubwere muzacheze, mutani. Anapezeka kuti osakhalitsa anakumana naye mu April anakumana naye nephew wakeyo. Atakumana naye next day nephew wake uja anapezeka kuti waphedwa. Wakatayidwanso ku Olifantsfontein. Andoza makatayidwa ku Olifantsfontein. Kaifa chone kuti ku Olifantsfontein ko kunali kotchuka kuti anthu amangophedwa chisawawa. Anapezeka kuti atapanga choncho ananyamuka kuti akatengeso life insurance. Anamusayinisaso nayenso life insurance. Koma ulendo uno a insurance anakana kupereka. Chimene anakanira ananena kuti iweyo ndiwe ndani kwa munthu uyo. Iye anadzilemba kuti ndi mai yake. Amaeniyo ndi ananena kuti iweyo ndi ndani ndi mai yake.
ndi anakanika opereka umboni ndi ndalama yomwe amaifuna ndi amata akapsa amatha kukhala ndi 1 rand yokha mu account mwake koma munthu akapezeka kuti waphedwa munthu icho kakuchoka pa 1 rand apeza kuti ali ndi 700,000 rand. After pamenepo mpaka panatha chaka mu January 2018 mwana wa sister wake oyambirira anamupha uja mwana wa Aunt Mashego anapezeka kuti wayamba olandira mafoni kuchoka kwa ndani kwa Rosemary. Ati akobwerani muzacheze tabwerani kuno muzatani nkupezeka kuti yani iye uchadi anti akutita anakupita kumene kuja anakakumana ndi anti akewo dzina ake anali Brilliant Mashego. Dati Brilliant anapezeka kuti watani waphedwa. Rosemary ananyamuka kuti akatenge life insurance koma life insurance ananena kuti mutipase umboni wa kuti ndiwe mai yake nayenso anatchula kuti mai yake ndi kawiri ino kokwanira kamene koko komwe anapezeka kuti yani amukanira life insurance ndi amapezeka kuti ino ali desperate akufunisisa ndrama. Mwana apanga anapezeka kuti ku polisi kwawoko anagwira munthu wina wake anali ndi mfuti kaya anachimwa chani ndi anampanga naye deal kumuza munthu uchonera kuti iweyo mulandu ndi utayira uko sukhala ndi mulandu koma undipangire ine china chake komanso ndikulipira. Munthu uja chabwino ndipanga chomwe mutandiuze icho chani ati ndifuna ukaphe sister wanga anali ndi sister wake wina ukaphe sister wanga amakhala ndi ana ake 5 ndofuna ndichite collect life insurance ndi uja anavomera ndi anamuzoti koma sikuti ukaphe sister wanga ikhayo ndofuna uphe sister wanga ndi ana ake onse 5 kuti zionekedi kuti chani ndi ngozi fa ukangopha sister wanga ikhayo zioneka ngati uzidabwisa sindofuna kuti zidabwisa ikhali ngozi wayatsire nyumba ndi mpasa mankhwala ndi muimbira phone ndi kumana naye ndi mpasa mankhwala ndi muzoti ndi mankhwala a flu kuti agone tulo usiku asamve kuwawa ndi uyatse moto mukasiyanawo ndi kuti pakhala mboni sidofuna patsale mboni akangofa tikatenga life insurance. Munthu uja ndi anavomera dzina ake anali Kanene uja adavomera ananyamuka straight kupita ku police station ina ndikukanena zonse apolisi aja anati zikomo kwambiri kuti uzaiti ndete ndipange sting operation timugwire munthu uyu ndi anapezeka kuti anapanga operation yonena kuti Kanene uja anayimba phone kuti ndili ndi nzanga amene ndikapange naye sindingathe kupanga ndeka tenti kumane mukationetse nyumba ya ndani ya sister wanuyo iye uchadi ananyamuka kuti kupita komana nawo mgalimoto koma munthu winayo anali mpolisi anavala civilian kumapanga ngati nayiso chigawenga anakwera mgalimoto anayika kamera ndizi zonse anayankhula Rosemary. So sebenza njani umsebenzi Ndhlovu usuwenza umsebenzi onjani? Mina ngena ngibahana ngabashisa marugwaza lokudubula ayithi makhaya yabona ukushisa number 1 lokuhamba number 1 zona lezo ngicela ukuthi manje ne bathamba manje niyohlangana naye imbize sihlangane somewhere mina mhlambe ngicela imoto laphana yabona nimnikeze lamaphilisi nje akuze yabona ngimtshele ngithi lamaphilisi asiza ntambama olala uwaphuza womkhuhlane ngithi manje kuzingena isizwe lomkhuhlane ngithi mina uwaphuze mani lala ngoba ayalalisana then mina ngizofuna ukungena awunamabhakla laphana uyena la esibhedlela ngibona la esibhedlela nayo baba endlini yazi ukuthi ngila esibhedlela so la esibhedlela ngicela banginikeze ikhasa bathi ngiye ngo-4 so lana noma ngafika ngo-5 6 7 akuthandana bese lokudlula so ngoba ngithi indawo eshisa ifika ngishise kusebusuku ngiklini mina nginacala ngaso sebantwini basasa ngiyavuka ngiyagijima ngekhaya ngicela amalungiselelo ngiyaklina ngenza zonke lezi zinto. Adamaliza kuyankhula pamene popo anatenga anthu ajadi kwawo netsata imachapatali kuti nyumba ya sister anga ija ndiyo adangoyankhula mawu amenewo apolisi anamutani anammanga basi mlandu wake kumathero ake mapeto ake akupha anthu killing spree ya Rosemary Ndhlovu inali imeneyo anapha anthu 6 amufamily yake chifukwa cha ndalama zoti amangodyaso amangopanga gambling zimangouluka akatenga ndalama zimangouluka popanda wina aliyense amachita question kuti chikuchitika ndi chani anthu akungofa bwanji anthu onse amafa akakumana ndi munthu omaliza kukumana naye amakhala kuti ndi Rosemary ndi ameneyo amamutchula kuti ndi serial killer nzimayi serial killer wa ku South Africa. Milandu yake inavuta kuti iyambe chifukwa chonena kuti zinazo zinazopanda zinazo kuti umboni wake tiutenga kuti ngati mbale wake oyambirira uja cousin wake Madala home uja kuti ofufuza olayambira pati munthu anangopezeka waphedwa kutiko ku Olifantsfontein komano zinatenga zaka zingapo akupanga zofufuza from 2018 milandu ija inayamba mkhoti
amapanga dala kaya koyamba nkapanga ngati zoyerekedwa kenako kumapanga ngati kuti ngati ngwa misala kuti anthu adzinena kuti ayi mutu wake mwina sukuyenda kapena chani komano ataona no evidence yonse yomwe amambweresera anazaona kuti kwachema kenako anayamba kumafuna kupepesa kutani koma anampanga sentence to life in prison. Imeneyo ndi nkhani ya Rosemary Ndhlovu amene ali serial killer zikomo kwambiri.